Timor-Leste Coalition for Education husu ba Ministériu Edukasaun labele trata profesór sira hanesan funsionáriu baibain, tenke fó tratamentu ne'ebé di'ak, liuliu ba profesór ne'ebé ativu hanorin. Diretór Ezekutivu Timor-Leste Coalition Education, José Monteiro, hato'o asuntu ne'e relasiona ho problema demonstrasaun ne'ebé halo husi profesores kontratadu iha edifísiu Ministériu Edukasaun iha segunda-feira ne'e, tanba Ministériu hapara sira-nia kontratu. Tanba ne'e, José Monteiro husu ba Ministériu Edukasaun atu oinsá mak bele mantein profesores kontratadu sira-ne'e. TLC husu ba Ministériu Edukasaun atu fuan boot kontinua emprega profesór sira, kontinua mantein nafatin profesór sira atuál, labele hasai nein profesór sira. Lalika haree lai ba ninia estatutu, lalika haree lai ba ninia kapasidade, lalika haree lai ba ninia formasaun, ninia literária, nia remata ensinu báziku, remata ensinu sekundáriu ka, lisensiatura ona ka, bacharelatu, lalika haree preokupa ida-ne'e. Kontinua lai para sira profesór sira kontinua aguenta ho prosesu aprendizajen ne'ebé mak agora daudaun iha, tanba ita-nia anu letivu hahú ona. No ita lakohi para ita-nia estudante sira la iha profesores bainhira iha sala de aula. Ita lakohi para matéria balu nia profesores la iha. Depois ita tenke foti profesór seluk ne'ebé mak la iha kompeténsia ba matéria ne'e hodi hanorin. Entaun kontinua lai, TLC ninia sujestaun mak ne'e, kontinua lai profesór sira-ne'e hotu, i depois de ida-ne'e mak halo avaliasaun ba sira, bainhira sira-nia dezempeñu la di'ak, Ministériu Edukasaun iha responsabilidade profisionál no responsabilidade morál atu hasai profesór ne'ebé mak ninia dezempeñu la di'ak. I sira mós bele hasai profesór ne'ebé mak la preenxe kuadru kompeténsia profesór nian. Depois de halo avaliasaun. I depois de halo avaliasaun mós, sira bele deteta ona profesór sira ne'ebé mak la preenxe ou la preenxe saida mak lei baze edukasaun hatete. Katak ensinu báziku mínimu tenke bacharelatu mak hanorin, la'ós ensinu sekundáriu ou lisensiatura mak hanorin. Entaun haree ba aspetu sira-ne'e, sira bele hasai ema ida-ida. No sira hatene ema ne'e sai husi eskola ida ne'ebé, profesór ne'e sai husi eskola ida ne'ebé. Atu nune'e ministériu bele rekruta fali foun no pasa kedas profesór ne'e ba iha eskola ne'ebé mak nia profesór sira sai tiha ona. Atu nune'e fasil. Entaun, bele katak sira-ne'e la iha kompeténsia, la domina, la preenxe kuadru kompeténsia profesores, la remata bacharelatu, la iha títulu lisensiatura. Maibé ne'e mós ita mak rekruta. Agora, rekrutamentu ne'e sala, kritériu ne'e la loos. Ne'e ministériu nia kulpa nafatin, la'ós profesór nia kulpa. Ema teste mak liu. Hatene hela katak uluk ha'u remata ensinu sekundáriu, nusá mak ha'u liu teste no fó kontratu ba ha'u asina. Ba profesór asina. I depois, buat ida-ne'e mak lójika la iha, mak ita hatene katak ita la presiza ona profesores, 1000 e tal, la presiza ona. Se ita la presiza profesores ona iha edukasaun signifika ita surplus profesores. Katak ita-nia profesores barak liu númeru ne'ebé mak ita presiza. Entaun ita hasai. Tapi tanba saida ita mós hatete katak ita atu rekruta fila fali foun. Ne'e la iha rasiosíniu iha ida-ne'e. Bainhira ita atu hasai ema, tenke hatene nia sala ne'e saida. Tanba nia funsionáriu, ministériu tenke iha fuan boot. Hanesan kolega sira kanta dehan be, sira tenke hanesan tasi, simu mota la haree nia fo'er. Tenke hanesan ne'e. Profesores ne'e edukasaun nian, sira tenke simu. Sira di'ak, la di'ak, sira-nia responsabilidade atu hanorin. Ita iha formasaun kontínua. Ita iha formasaun kontínua. Ita iha formasaun inisiál. Rekruta sira, sira lalika rekrutamentu foun lai, kontinua lai sira. La preenxe kritériu hasai, sira ne'ebé preenxe kritériu kontinua formasaun. Depois ne'e ita bele kontinua. Se lae mak hasai de'it, tanba kontratu hotu hasai de'it, Ministériu Edukasaun rekruta fila fali profesores foun, fó fali kontratu foun. Ministru foun tinan 5 mai, hasai fila fali sira ne'ebé mak ministra dulu sira kontratu, no rekruta fali foun, por razaun hanesan de'it. imi-nia kontratu remata dia 31 de Dezembru, no agora ami hasai hotu imi, ami rekruta, ami loke fali vaga foun. Ita sei la hetan profesór sira ne'ebé mak profisionál. Ita sei hetan de'it ajente administrasaun sira ne'ebé mak mai buka moris iha mákina Estadu nia laran. Reportajen Olívio Silva, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.